Kāti hā e te iwi, me whakawhiti atu tātou ki te Whare Pāremata ināianei ki te Minita Whakawhanake Rohe, ki a Shane Jones. E te rangatira, e mihi ana ki a koe, tēnā koe. Kia ora. E hoa, e mea ana a Reipa ka Tēnā whaka... koe. Tēnā koe, ka... E mea ana a Reipa ka whakapau kaha rātou ki te pupuri i ngā tūru Māori e whitu ki ō whakaaro, ka tutuki i a rātou? E kore e kāore, kei konā anō ētahi o ngā pūkenga o te ao Māori, engari kei, kei whakamanamana āwai atu rānei, kei konā anō te hoariri e rapu ana me pēhea rānei ahau, ōku hoa, e whakahingangia ai, engari taku whakapae, kei konā ngā, te rerenga o te huatau kua oti i a rātou. Taku mōhio, kāre koutou i te tuku tāngata ki ngā tūru tōrangapū Māori, koutou o Aotearoa tuatahi, he aha i kore ai? Ā, roa noa tēnā, tērā tauira e whāia ana e mātou. Hoki rawa atu ki te wā i riro mai i a Winitana aua tūru, kātahi ka whakatuarangia tōku rangatira e, e, e ngā kaitōrangapū Māori o tērā wā. Nā, ko tā mātou e rapu nei i roto i aua tūru ko te pōti ā-pāti. Ā, me whakawhiti ō tāua whakaaro ki Ahitereiria ināianei, e mōhio ana tāua kei te piki haere tonu ngā take mate karauna ki roto i te takiwā nui o Wikitōria. Pēhea ō whakaaro ki te mahi Ahitereiria i tēnei wā hei tāmi mā rātou i tēnei mate kino nei i te mate karauna? Ā, me pēnei te kōrero, whakatuarea pai i te pānga mai o ngā rongo kino, te hōhonu hoki o te, o te ngau o te mate ito ki waenga tonu i a rātou, ā, me te whakamārama mai, tā te mea, nui noa atu ōku whanaunga ki reira, e kōrero mai ana ki a, ki a, ki ahau, ki taku whānau, tētahi raru kei waenga tonu i te hāpori i kona, he korenga nō rātou e pai ki te whai atu i ngā ritenga me ngā tikanga. Āhua rerekē i tāu i Aotearoa, ka whakapūmautia te kawa me pēhea te tangata e haumaru i a ia, kaua rawa e kōtiti, ko te nuinga o Aotearoa i rata atu ki ēnā whakahau mai i ngā rata, mai i ngā pirihimana i te, i ngā, i ngā marama pahure tata ake nei. E ohorere ana koe kua tahuri a Wikitōria ki te whai tā tātou tauira mō te tāmi i te mate nei, arā, ko te, ko te hoki atu ki te taumata tuawhā me te noho rāhui whakamohoao i roto i ō rātou kāinga? Ā, nā horakau ōku oho mauri mō tērā mahi o rātou me taku mōhio, ki te kore tērā ito e whakaratarata, e whakaratangia, e, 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 e tāmia, ka hia noa atu te nui o te, o te ngau me te whakakoretaketanga ā-ōhanga ki waenga tonu i a rātou. Engari tāku ki a tātou, Aotearoa, tō tātou tīma eke atu i te 5 miriona tāngata, kei hakapehapeha. Kei whakamanamana tātou, ko wai rānei ka mōhio pēnā ka hoki mai anō taua ngārara te itu e kōrero nei ki tāua. Engari me mōhio tātou ka hia rānei te tinitini rau noa atu, mano noa atu o ō tāua huanga kei, kei Wikitōria e noho ana. Ahakoa horakau ōku moho, oho mauri kei te, kei te whai rātou i te tauira i oti i tōku kāwanatanga tō tāua motu, engari me whai whakaaro ki te hanga i reira e hamahamangia ana. Tēnā koe, tēnā koe i tēnā whakaaro. Nā, 40 miriona tāra e tukuna ana e koe, e whakapaua ana e koe ki te moutere o Rēkohu, he aha ai? E hoa me mea ko te rite o taua, taua pūtea me he purapura, nē? Ko te ruia haeretia e wētahi purapura ki tērā motu anuanu ki roto i tērā pito o te, o, o ngā moana o te tonga. Engari me pēnei te kōrero, arā noa atu ngā, ngā painga e, e puta mai ana mō Aotearoa katoa, mō, mō ngā mau o te moana kei tō rātou rohe. Take tēnā o a mātou i pērā ai te, te tohatoha i te pūtea. He mea āmene, he mea tautoko e ngā, e, e wāku hoa ko ngā minita katoa. Kia kaua rawa atu a Wharekauri e whakatahangia, e whakamokemokengia, maetanga ake ka kore e whiwhi i tētahi aha rānei. Ehara tēnei i te rōpū Nāhinara, ko te rōpū tēnei o Aotearoa Tuatahi me te rōpū Reipa. Tika tāu, tika tāu. Engari pēhea ō whakaaro ki te tatauranga a Reid i tērā atu wiki, e 2% o Aotearoa Tuatahi āianei, ko te tatauranga a Colmar Brunton e tautoko ana i te tatauranga a Reid, Arā, Colmar Brunton i te wiki nei, e kīia ana e 2% o te tautoko Aotearoa i tēnei wā nei e haere ana ki a koutou o Aotearoa tuatahi. E hoa, te āhua nei, kei te raruraru koutou, nē? Ā, te mate kē o wērā kaute, wērā tatau e rua, te hanga nei e pūremu ana tētahi ki tētahi. Ā, me tō rātou whai kia hinga ai mātou ko taku rangatira Winitana, tāria te wā, kia hikina te whare pāremata, hāngai tonu ō mātou. Mahi i runga tonu i te huarahi, waenga tonu i te hāpori, pātōtō haere ki tēnā kuaha, ki tēnā kuaha. Mā te wā e titiro, kei pōhēhē tātou ēnei pōti e rere haere ana, kua whakakōhatutia, kua utongatia, kāore, e rere tonu ana, tāria te wā ka kitea ko tēhea te hau tōrangapū ka, ka, ka huri mai ki te whakateretere, te whakahohoro i tō mātou waka, e hoa. Oh, kia kaha kōrua ki te patipati i te iwi e hoa, nā te mea, i tēnei wā, mēnā e tika ana ngā tatauranga, e 2% o Aotearoa tuatahi, ā, e toru, e 4% pea hei kohikohi mā kōrua ko Winitana i roto i ngā marama e tū mai nei. E mihi ana ki a koe e te rangatira i tō whakawātea mai i a koe. Nō reira, tēnei, tēnei te mihi ki a koe, kia ora rā, kia ora tātou, kia ora.